ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯤꯁꯟꯕꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯎꯪꯉꯤ 3ꯂꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯤꯟꯅꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯤꯛꯄꯗꯨꯅ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯗꯨ ꯃꯤꯍꯨꯜꯗꯣ ꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯆꯐꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯆꯐꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯆꯐꯨꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯆꯐꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯒꯤ ꯁꯣꯏꯔꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯁꯣꯏꯔꯦꯟ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯤꯛꯄꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏ ꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯐꯤꯕꯨꯜ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯎꯔꯨꯅꯤ ꯆꯐꯨꯗꯨꯗ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯟꯊꯔꯛꯑꯦ ꯆꯐꯨꯗꯗꯤ ꯄꯥꯟꯗꯗꯅ ꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯟꯗꯟ ꯄꯥꯏ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯊꯣꯏ ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯆꯐꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯐꯨꯗꯨꯗꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯅ ꯆꯐꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯏꯡ ꯁꯥꯔꯦ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯗꯨꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯦꯛꯊꯔꯛꯑꯦ ꯑꯃꯅ ꯎꯊꯛꯇ ꯑꯃꯅ ꯎꯈꯥꯗ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯏꯈꯦꯡꯅ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯑꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯏꯈꯦꯡꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯈꯦꯛꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤꯔꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯄꯦꯜꯂꯦꯍꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯈꯦꯛꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯂꯦ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯇꯣꯟꯗꯨꯗ ꯀꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯅꯤ ꯊꯥꯕꯜꯁꯤꯅ ꯂꯥꯡꯅꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯩꯅꯥꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯃꯤꯠꯄꯨ ꯄꯦꯜꯍꯜꯂꯤꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯐꯤꯉꯧ ꯐꯧꯔꯝꯕ ꯊꯥꯕꯜꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯃꯃꯝꯅ ꯌꯣꯠꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯥꯖꯦꯜ ꯇꯧꯕ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯡꯅꯔꯦ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏꯅꯔꯦ ꯌꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯅꯤ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯅꯔꯛꯑꯦ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯂꯥꯛꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯕꯗꯧꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯅꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯎꯅꯔꯦ ꯃꯍꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯅꯔꯛꯄꯗ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯦ ꯃꯍꯩ ꯁꯣꯟꯅꯔꯦ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯁꯤꯅꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯔꯝꯂꯅꯤ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯧꯔꯝꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯑꯅꯤꯁꯤꯃꯨꯛ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯊꯕꯥꯛ ꯌꯩꯅꯔꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯨꯔꯦ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯕꯤꯗꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯃꯪ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯈꯣꯡꯒꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯔꯥꯛ ꯌꯥꯜꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯧꯊꯗꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯧꯀꯣ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨ ꯎꯁꯥ ꯇꯦꯛꯂꯒ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯏꯆꯥ ꯁꯥ ꯏꯁꯨ ꯁꯥ ꯇꯤꯡꯈꯦꯠ ꯂꯥꯏꯈꯦꯠꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡꯁꯦ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯇꯤꯟꯐꯝ ꯀꯟꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯈꯔꯒ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯥꯏꯐꯝ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯑꯦ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯁꯤꯛꯇꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯀꯠꯂꯒ ꯀꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯁꯤꯛꯇꯨꯕꯨ ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯎ ꯀꯥꯕ ꯍꯩꯕ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯖꯤꯠꯇꯣ ꯅꯥꯁꯤꯛꯇꯨꯗ ꯈꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯕꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁꯕꯨꯡ ꯁꯕꯨꯡ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯤꯔꯨꯝ ꯈꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯥꯅ ꯅꯦꯠꯂꯤꯕ ꯅꯥꯁꯤꯛꯇꯨꯗ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕ ꯁꯃꯤꯟ ꯀꯌꯥ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯗꯨ ꯀꯥꯅ ꯀꯥꯅ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯇꯣꯟꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯇꯣꯟꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯍꯜꯂꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥ ꯑꯇꯩ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯎꯊꯛꯇꯨꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯧꯊꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯄꯨꯊꯈꯤꯕꯒ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯨꯞꯇꯨꯅ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯣꯠ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯩ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯍꯥ ꯄꯨꯂꯞ ꯃꯩꯔꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯥꯟꯕ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯇ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯛꯄ ꯄꯥꯂꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯨꯡ 6 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯑꯃꯝ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯍꯧꯐꯝꯗ ꯇꯣꯞꯅ ꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯤꯡꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯆꯪꯕ ꯊꯤꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯄꯥꯂꯤ ꯄꯨꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯛꯄ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯄꯥꯁꯤ ꯎꯅꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯛꯅꯕ ꯁꯪꯇꯞ ꯑꯃ ꯁꯥꯕ ꯁꯪꯇꯞꯇꯨꯗ ꯅꯍꯥ 10 ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯦꯛꯄꯅ ꯐꯅꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯇ ꯂꯦꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯒ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯒꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯞꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯁꯪꯇꯞ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯅꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯖꯤꯡꯒꯅ ꯈꯪꯇꯞ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯆꯪꯐꯝꯗꯅꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯁꯪꯇꯞ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯍꯥ 10 ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯛꯄ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯆꯪꯕꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯈꯨꯟ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧ ꯍꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯌꯥꯅꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁꯪꯇꯞ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯖꯤꯡꯒꯅ ꯈꯥꯔꯦ ꯖꯤꯡꯒꯅꯁꯨ ꯀꯨꯞꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯔꯦ ꯑꯃꯅ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯛꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯣꯟꯗ ꯃꯍꯩ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧ ꯅꯥꯊꯣꯛꯄ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯁꯨ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨ ꯄꯨꯡꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯆꯥꯡꯉꯟ ꯆꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯅꯔꯦ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯟꯕꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯂꯦ ꯀꯞꯄ ꯇꯥꯔꯁꯨ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯄꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯁꯥꯡꯗꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯝꯕꯤ ꯐꯥꯎ ꯉꯟꯇꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯩ ꯊꯣꯡ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅꯗꯦ ꯊꯪꯅꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯨꯁꯜꯃꯥꯟ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯅꯝꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯁꯖꯤꯠꯇꯒꯤ ꯑꯖꯥ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯇꯅꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯋꯥꯡꯃꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯂꯤ ꯄꯨꯒꯗꯕ ꯅꯍꯥ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯁꯪꯇꯞꯇꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯆꯪꯅꯔꯛꯂꯦ 10 ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒ 10 ꯑꯃꯅ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯄꯥꯗ ꯎꯕ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯁꯥꯕ ꯁꯪꯇꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ 30ꯃꯨꯛꯅ ꯃꯩꯔꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯄꯟꯈꯩꯗꯨꯐꯥꯎ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯦ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯥꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 10ꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯔꯥ ꯁꯪꯅꯉꯥꯏ ꯄꯨꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯅꯔꯛꯂꯦ
naha kunduna jingana saba sangtap aduda le naha singado tumnadri tumin phakta machi da phamba yaw hippa yaw tawduna leri khunjinda leba makhoi tara dusu mikup nom singna le khunchida mitup changbraiduna maramdi ngarang ahi mitup changlambade oiliba phibam singsidagini aduna yam hai singna ngak shenduna le jingana sangtap oina saduna leirasu sariba sangtap anima miuthong macha amamdi phale lambi chatpa achat ongchi yengba yaba matamdi pung 10 dagi amu 13 yaragle malang nungchichu wawriba file ge atiya ma pau puduna nungshitna thengjilaglaga hen nakentha yengtha ni gi langdaida puduna sitle thengjilakpaga mu tawboi singaduna amuk lakna khongba horakle khundugi hauji oiriba fibam aduda anak padai leba khunja amatadi he tongde khulle kailana changsilakte wari da tabada khongpham handoki aduna lamen to menba amani mangare migi khulle kai faun chatlibase atopa kai henba amata dadi chatte gari machada ngausinna bana anika khunjinduda changsilake tawbudu sangtap ta leiba na singduna laptakna gari thaujalakadogi makhol du tabda athengbaduda chenthoklaga gari khamalaga fajana wakhal talum matu khunda changba yadra aduna samai leiduna halankre phana kuina khunjinda leiba na singdu tumlamde mi changsilakadra aduna saurangna pung 12 ga minute 10 mu chalagle thengjilakpaga kanasu fe laudre aduna khunjingi sangtapta leiba singdu tumnaba thorang tawe mathakta jingana kupado nuksitna sitpada mumuksu mana adai hauba upal gi mana kenbada jinga mathak aduda tar somda namu ahing aduda nungyai matam aduda nasik makhongdagi khar laptangna sariba sangtap aduda su na tara masu leiri ngasai waidi kana lai kana chatli haiduna khutta troslat paiduna akoi budu kaptuna koyeng yenglambane sangtap tugi manungda larten nama laitin changdanaba aduga morele mama phago fiyo kanta ho pombiyo krikrik inana channa manung aduda ahing yarikle jingagi mihu thong ahobadudagi ahing munuksina sichalakta baidana fi mana khale adubu haijabatani karigumada turel khongba lomdagi ahing munuksina sichale ahoba machit amatabu lairabudi aiduna nungsichu ngamna basichale na singdu thengjilakpa tumthaba horakle ningtham mamai oirakpagi kharasu kayan ingi mapalda uri wawriba फाइल थागी मपाव पुदुना हंगाम मपाल थाबा लबुकी संगम नक्ता खरा लिखत चरकपदा गारिबा मतुल चोंगबदा गारिबा हंगाम मरकता लबुक फाउना सिटलुबा फाइलगी अंगावबु नुक्सिचु यावसिल्लारे थेंजिल्लकपगा तुरिल मपालदुदा तपना अकीबगी सावुमसु मथि फोंगबा होरगले लंबी लमजावदा मी चटपगी मखो याम नंगना ताबा होरगले ta chatpagi makhon aduga jingana phaglang oina khaduna leibadudana kanagumba mana leitum ma paiga thomjile jingada leitumna tharakbagi leitumna panbagi makhol adu tabada naha tara singdugi marakta tumduna leiba amajito mikap thole amarjina mongkhangna duna kokomon ga tainana kharibu jinga mapadudane leitumna thok launa kanna tharakliba amarjit kanano haiduna khangning man khreduna phuk launa hogulaga mapal makti thoktragasu phine khumjilibudo haidoklaga makuta tros lai pai miu thong macha dudagi koyeng yeng adubu kanasu leibudi udi amarjitna kana oijano ne hauchiki thomdakliba leitum khuthomdo amarjit nayak chi chamamne sibuegi wakhalnara amarjit yam ka hena kibudi phaude jingagi thongado hangtukla mapalda thoktuna yenglubana fagadra amuksu makhale adubu ma khong thapam baw leite maramdi yam pikpa khong thapam baw leitraba jingana khaduna saba sangtap machane mangna kachin thanglaga tume aduna thokpada khara natai jadra thokpa tarsu mayamdo kan duna chatkadabado nungaitraduna ma machi lengdana kachin aduda lepaga thongnau du de tros light mangal du kaplaga kana lai kana lakte koyeng yenglum laga
मागी तुम्फम थोकपा तुम्नबा थरांग तौरमे अमरजित तुम्लगे हाइदुना ममितो अमुक उसिनबा हौबगा मपालदा करिगुम पोसगमा लंबी लमजाउदा बोरागुम्बा सोर सोर लाक्तुना चिंगलगा पुबुदुंगना तौबगे समिन फावबा होरगले याम वाना कनागुम्बा मना मखोइने लैरिबा जिंगना साबा संतप मपादु फावदोक्तुना नाहेबदौना सोरो सोरो खंगतप्ता सोर होंदुना याम वाना मसादो जराम चदतनबा मानबदौना लेंगम छंगमदना चटपगे मवोंगने ओइरिदो अमरजिन हंतमुना अइने तारिबसिना करी मिटुप लामचिलगबा जाला ngarang mai ba saba ani khak lak padong ngasi su lak laba jala asi khalladuna ma ga thangna tumduna leiba nawbi bu su hokduk sira khale ma thokla yengning ba phawre handa mukte adubu phibum aduda thenge thangji lakpa mathanta thokla yengbadi masada akiba phawrame asumna khanjana na leiringe turel khongbalomda angang mem bol sanaba manbagi langbagi makhon amuk taba horagle असुक थेंगलबो मतम सिदा करम अंगांगना खुल लेगाय सिगी बोल सानबो थोरक्तुन खनबदा ngayakti kokchawbi kai maha handa muksu tumlom made phuklauna hogulagla miu thongdagi torchlight du kaplaga mahak mapal do yeng thole handa mu yeng thuluba matamdadi oiram liba phibam maduda ma masamado chap chap yong tu khyau khyau sungba ore miyamna nasik mukungsi maramda tattan hainaba ngasi chumne angang nupa macha sahi phadriba taramuk honeduna nasik makhong mapaduda bol sanabagi tapta mi makokla nobabla khangdaba ma bol gi tapta kaw kaw duna sanaribado torchlight tuna makhoine kawrido karino haidana munna yengda yenglurgana mi makok oirame mahaki mangam sanba torchlight mangal duna angang amagi maithungda hek tarure angang aduna mamai do leithore aduga munna yengi soirendugi masado 이 탕드바 khoidawduna itong tongkai mabuktuda songthokpa manke khinduna leiriba khoiri nawphamduna ura hendokpugumna lengleng chatliba mamit anidna musuk ek muradana mangonda haiphet inglamaga mangakto masa mathanda prek prek haidana leithek chaki adumna tawbuga angang adu makhoina thawai tana mi mako kauduna sanaribaduda pungning lupna sanakre matang aduda majid masado kibana thakthakni torchlight to thuna yang muthatle soiren mamai duda torchlight kapsilubuge amu ma khudong tiba nanglabadi khallubuda masado humang kange jingamar maduda masado tasin mamakai tumin leptun lei ma sordo chawnu chawnu hole amarjit amuk che mapalda kaidawri yengning ba phawrme amuk he yenglurgana kaidarok pakhanbada ma koksai adubu karibu torkaduna khale makhoi sugam yamisibu sangtapsigi manungda ma ka tharga lairese makhoi tarani aduna karibu kiningai le mathande yengba tallagana thangnaba tuminaiba nawbibu hawduklage khale hawjikti ma masa nomduna hawdoi nawbido amajina masa nomduna hawdorokpa tarduna hagule nawbiya kaidorge bai amarjina bai kainuma yengu lawa tapna tapna ngawu bai amajit ki thoichatnaba akiba pakhatpa nina masu sangchin badongna manba matawdu ubada wa makha tadre amajina thongau dugi phido haidokla torchlight to nasik makhong maparumda kapsil adumne kapsilubada nawbisu ure pokpa kuidriba sahi phadriba angang nupa macha kharana haunaduna nokheduna mi makokama bol kauduna sadaga leibudo ure madu ubada nawbi wa ngang thoketri masadu tu khyau khyau sungba ure phatlauna torchlight to amajitna muthatle amajitna uraba hujikida ure bai aidi nange mi singchina hainarise phagirana khanmane adubu masidi phagi panai tawwe adabo irame wari sigi taruk suba tangkak matang asida losinjare mayamna wari sibu tabiraga adongi moddu kamenda thambiram losilakpada mayambu ikoknona amuka na khurumjare